ngajawab salam didoakeun sing loba duit kenceng sakana duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi allati azaibuha la tuhsa. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki samsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Al-ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Shadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebelum saya mulai, sadaacan kusim kuring dilajengkeun hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul ke baginda Rasul, iringan sholawat kepada junjunan, semua yang hadir pada malam hari ini balik kaima masing-masing, cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan yang sedang punya penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Boga masalah dibereskan masalahna. Boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kasusah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur barokah hutang tingali ya ibu-ibu di sumur kondang beungeutna kompak ya beungeut Bang Emok kabeh ya. Tapi ka dia Bang Emok tuh alhamdulillah, mudah-mudahan sing kabalalayar hutangna nupang tarikna amin nupang gedena hutang. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, barang siapa yang melantunkan tawasul kepada Rasul, membaca sholawat kepada junjunan, warafa'a sautahu, diangkat suaranya, ditinggikan suaranya, ditarikkan suaranya, kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Roh yang berkah sadayana. Salatullah
Yasin. Angkat pandangannya supaya dikabul ke Allah. Tawassalna bibis wabil hadi. Sekali lagi, tawassalna wabil hadi wa kulli mujahidin lillah ya Allah. Bareng salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Doa Rajab semuanya. Allahumma barik lana fi Rajab sekali ini. Allahumma barik lana fi Rajab wa balighna Ramadana wa hasil sadayana. Salatullah salamullah istajib doana ya Allah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimin ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan yang ada di kampung Sumur Kondang. Untuk biasa diwincik, diwiji-wiji, dibilang seorang-seorang, dihitung satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya. Khusus kepada Ketua Tanfiziyah FWCNU Cikampek Bapak Abdul Salam, juga Ketua Tanfiziyah FWCNU Kelari Bapak Hasan Mustafa MPD, juga Ketua DKM Ustadz Yusef Saifuddin, Kiai Haji Muhammad Nuh, Ustadz Yahya Wahyudi, Ustadz Nawawi, Haji Onen Kartawijaya, Haji Jakaria, Haji Didin, dan semua alim ulama yang lainnya. Kita doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai kasepuhan Allah berikan panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, alhamdulillah malam hari ini kita dihadiri oleh Bapak Lurah Saiful Aziz. Kita doakan mudah-mudahan aparatur pemerintah yang ada di Republik Indonesia tercinta ini, program-program kepemerintahannya ada dalam ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh para panitia dari ketua sampai anggota, mudah-mudahan perjuangan para panitia dan pengorbanan seluruh warga masyarakat Sumur Kondang dinangayakeun acara peringatan Isra Mi'raj, baik pengorbanan moral, material, harta, benda, dan pikiran, Allah balas dengan pembalasan yang berlipat ganda. Atuh teu hilap sareng teu poho dan talupa eta-eta keneh. Bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, juga anak-anakku sekalian yang saya cintai.
kaum muslimin wal muslimat yang sama-sama hadir di Hablah Mubarakah, di tempat nu pinuh ku lautan rahmat, di tempat nu pinuh ku lautan magfirah. Mudah-mudahan sadayana nu ngariung di aya tempat lain ngan ukur ngariung di alam dunia, tapi dengan keberkahan bulan Rajab, keberkahan peringatan Isra Mi'raj, keberkahan silaturahmi dan tolabul ilmi, semua yang hadir Allah kumpulkan kembali di hari kiamat di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya Sayyiduna wa Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang babarengan lebat karena surga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tidak akan panjang lebar yang akan saya bahas pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Mau panjang lebar ibu, ya sorana ge geus rek beak. Di tanggal 1 Rajab nepi ka peuting ieu barang peuting aing gogorowokan deureun-deureun. Amplop geus menang 3 karung setengah. Teuing ngasih nama ka mana? Makanya saya tanya, ya penting teuing teu? Jawab yang kompak, penting teuing teu? Kuat nepi ka jam 3. Nepi ka jam 3 kuat. Alhamdulillah. Berarti orang sumur kondang ahli nggak bohong. Sama kuat saya ka jam 3 ieu teh netang aja pamaihan aing atuh. Ceramah teu kudu panjang-panjang, Pak. Cai saember di usian pinuh teuing caina leber bahe manfaatna. Betul. Yang penting saya ceramah orang sumur kondang balik mawa el. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik mawa el. Aing balik mawa amal. Amal. Bro. Mohon maaf Kiai. Saya ini udah 26 tahun jadi penceramah. Sumpah, aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Wah, iya harap jadah doang orang sumur kondang. Ibu-ibuna curi duit kabeh. Tapi alhamdulillah, saya bangga diundang ceramah oleh masyarakat sumur kondang. Kenapa saya bangga? Saya lihat panitianya luar biasa semangat. Nepi ka hulu dijen suku-suku dijen hulu, irung dijen tuur dijen irung, bibir dijen pik-pik, bibir dijen bibir, punuk dijen dengkul dijen punuk, kesang badak, kesang letih, kalaluar, peras keringat, banting tulang, demi suksesnya acara peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini. Tokoh pemerintahnya mendukung, para kiai ina semangat membantu, masyarakatna antusias ngayakeun peringatan Isra Mi'raj. Nepi ka penting ayeuna orang sumur kondang ngayakeun rajaban nepi ka bebeakan, nepi ka artos jadi dapros, duit jadi wajib, uang jarang nginang, acis jadi buncis, kebok dikorok, main dilekek, hayam dibeberik, manila diudak-udak, ting beunang ting henteu sia. Nepi ka tenda disewa, sound system disewa, kori diondang, kiai diajakan, karpet diampalkeun, kursi dijajakeun, panggung dicieun, nepi ka kursi batur pararinah ka dieu. Nyawa siapa nang nginyem gitu lah. Tapi judul nama ini orang sumur kondang cinta kepada junjunan alam Nabi besar Muhammad. Dan yang kedua saya bangga, ternyata Ustadz di sumur kondang sukses ngabina umat, kiaina berhasil ngadidik umat, tokoh masyarakatna luar biasa, dan aparatur pemerintah ngadidik ngabina ngabimbing umat. Buktina alhamdulillah di dieu mah awewena tingali kompak kabeh marake tiung. Alhamdulillah di dieu mah kabeh marake tiung. Alhamdulillah di dieu mah di dieu teuing sia balik di dieu. Makanya hoan sia ku aing nu terbiasa make tiung lagi nyaraleng sol. Atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah, ibu-ibu jadi perempuan harus banyak syukur. Kalau saya diciptakan oleh Allah jadi perempuan, tiap malam saya sujud syukur sama Allah. Jadi perempuan itu indah, Pak. Dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita gak ada artinya. Betul?
Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah, betul? Makanya tolong catat, kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, seluas apapun ilmu kalian sebagai perempuan, harga mati. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, yang menjadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki. Betul? Kunaon awewe teh dijieun tina tulang tak-tak? Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi beban keluarga. Kunaon awewe teh dijieun tina tulang tonggo? Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan tina tulang leungeun? Kunaon awewe tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Catat laki-laki. Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Kunaon awewe teh dicieun ku Allah tina tulang suku. Tolong catat kaum pria. Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk dihina, lain yang diremehkan, bukan untuk disakiti, lain yang dinyeri. Tapi perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri. Tulang rusuk deket jeung hate perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Atau siapa? Inilah ciri khas perempuan, senang dipuja dan dimanja. Makanya banyak perempuan yang jadi korban rayuan laki-laki buaya. Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, talorek bapak-bapak di diunya. Pak, ay tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Cicik bapak-bapak. Pak, ay tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Ay tulang iga bengkok apa lempeng? Bengkok apa lempeng? Nah, si bengkok. Awewe mah tina tulang iga bengkok. Dilempengkeun tarik teuing foto. Henteu dilempengkeun si eta mah bengkok. Makanya kadang-kadang aing boga pamajikan serba salah, Pak. Ari teh dibentak, ngiri diteureun. Najis ya. Dibentak terlalu kenceng, gege mau pakaian bari mewek minta diserahkeun. Dasar si bengkok. Tapi perempuan ini luar biasa, Pak. Coba saya tanya, orang sumur kondang hayang asup surga? Urusan surga jangan pura-pura. Siapa tahu malam hari ini doa kita diaminkan Rasul, diaminkan malaikat. Saya tanya, hayang asup surga? Tapi asa banget surga di dia. Atau boro-boro orang kiai wali yang hatinya Allah bersihkan dari sifat syirik, bidik, dengki, ujub, riya, takabur. Wali yang hatinya Allah bersihkan dari sifat kubur dunia, serakah terhadap dunia. Wali anu hatena diberi kemuliaan berupa karomah oleh Allah. Wali yang hatinya tiap hari selalu wusul dengan Allah. Wali masih teriak-teriak di hadapan Allah. Kata wali, ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali tidak pantas masuk surga. Atau kamu orang sumur kondang. Kamu iya. Kamu itu tuh. Kamu iya. Atau kamu iya no ngomong. Apalagi saya berbicara, wali saja tidak pantas masuk surga. Tapi malam hari ini saya berdoa, ya Rabbana, dengan keberkahan bulan Rajab, dengan keberkahan peringatan Isra Miraj, dengan keagungan Nabi-Mu, dengan kebesaran Nabi-Mu, jadikan dia kabeh no hadir malam hari ini dicatat ku Allah menjadi ahli surga. Saya tanya, jawab yang kompak, surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Catat, Pak. Surga ku Allah teliteun hana pendampa suku malaikat.
Saya belum pernah menemukan hadis menyaritakan surga disimpan di hanapan dampa suku Rasul. Eueuh caritana Allah dan surga hanapan dampa suku Nabi. Allah nggak nyimpan surga di bawah telapak kaki wali. Allah teu nyimpan surga hanapan dampa suku kiai. Allah teu nyimpan surga hanapan dampa suku santri. Tapi Allah ngahargaan awewe. Allah menghormati perempuan. Allah menghargai dan menghormati jasa dan perjuangan seorang ibu. Hadis sahih yang mengatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga yang agung, surga yang mulia, surga yang suci disimpan ku Allah hanapeun dampar suku ibu-ibu. Entong ditempoan atuh. Nasi ibu eta jadi kikieu. Kayak budak leutik di dieu ngadengian balik gede kokore kana cokorino. Mana surga mah surga. Cek inungna coba tempo ku sia teh. Budakna lieur ieu mah surga teh baleulah dieu. Bari hideung ku aseup. Rorombeheun. Eta rorombeheun teh hese bahasa Indonesiana. Diraku perpecahan antar suku. Kemarin kita tetangga aing rajin rorombeheun datang ke dokter. Dok. Ka dokter pada nu sopan. Oh nyebut mang dokter, wa dokter, bi dokter dah. Kabeh ge. Dok. Kata teh lamun dokterna hiji, lamun lobaan mah ngajajar dorok. Jadi kos guru pukul hitam. Dok. Ada apa, Bu? Saya punya penyakit, Dok. Penyakit apa? Merombeh. Merombeh. Cek dokter penyakit naon ieu merombeh? Coba lihat tuh dok, belah-belah kayak galangan sawah. Kata dokter itu mah gampang obatnya Bu. Apa dok? Menggusur. Nanti juga mencageh. Jadi obat merombeh menggusur. Artinya ridallah biridal walidaini, keridhaan Allah tergantung keridhaan orang tua. Al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga disimpan di bawah telapak kaki ibu. Artinya karidhaan Allah diteuneun dina karidhaan seorang ibu. Saya titip pesan kepada masyarakat Sumur Kondang. Hei orang Sumur Kondang, tong macem-macem sia kanu jadi indung. Letah inung mah seukeut, Pak. Saciduh metu saucap nyata ngomong naon jadi kenyataan. Tidak ada doa yang mampu menggoyangkan aras Allah kecuali doa inung ke anak. Tidak ada doa yang mampu menembus 7 lapis langit kecuali doa ibu terhadap anak. Dan tidak ada doa yang paling tinggi derajatnya di mata Allah hanya doa seorang ibu terhadap anak. Seorang waliullah ulama besar dari Yaman, namanya Al-Habib Salim As-Satiri. Beliau pernah mengatakan dalam kitabnya, darajatna doa inung kana ngaleuwihan doana 70 wali kutub. Jadi hei orang Sumur Kondang, silakan kalian cari rek doa Habib nu mana, arek doa Ustad nu mana, arek doa Abuya nu mana, arek doa Kiai nu mana, rek doa ajengan nu mana, arek doa Abah nu mana, arek doa dukun nu mana. Tidak ada yang sanggup melebihi derajatnya doa ibu terhadap anak. Doa inung masa cilumetu saucap nyata ngomong naon jadi kenyataan. Boro-boro doa benerna doa salahna inung mah dikabul Allah. Lamun aya inung nyeri hate ku anakna keceplosan ngomong, "Jang, cilaka sia. Saya berani bersumpah dengan nama Allah. Demi Allah, lamun eta budak can tah hampura ka inungna, meme pae sia kudu ngalaman cilaka." Lamun cek inungna ka anakna, "Jang, balangsak sia. Saya berani bersumpah dengan nama Allah. Wallahi billahi wa rasuli." Lamun eta budak can tah hampura menta ridho inungna, meme paes yang kudu ngalaman balangsak heula. Karena ada satu dosa yang tidak dihutang Allah. Aya hiji dosa nu moal dianjung ku Allah. Aya hiji dosa yang tidak akan ditunda siksaannya. Allah bayar kontan di dunia sebelum mati, yaitu dosa kepada orang tua. Dina kamusna jelema sukses, jelema nu neraka ka inung bapak. Dina sejarahna jelema berhasil dunia orang yang menyakiti hati orang tua.
Dan tidak ada dalam kamusnya orang yang sukses dan bahagia di dunia, orang yang durhaka kepada orang tua. Silakan kalian buka sejarah, baca biografi orang sukses di zaman Nabi Adam, Nabi kan. Ketika ayeuna jelema sukses, berhasil, bahagia adalah orang yang mengabdi dan membahagiakan diri kepada orang tua. Makanya cek orang Banten, maka orang Banten pernah ngomong, jelema nu doraka ka inung bapa maka luhur moal silungan ka handap moal akaran. Lamun dileuweung kayu dangder, lamun dilemur kayu randuk, dipake pamingkul bengkung, dipake pamengget pingkeung, dipake suruh teu wayu acan mantak keur kanu niung. Paling jago di jeung tarumpah, di luhur dicekek, di handap ditincak, paling hebat tincak di kotor. Eta jelema nu tukang doraka ka inung bapa. Naon sababna? Lidah ibu itu tajam. Makanya orang tua dulu ngobatin anak teu kudu ku puskesmas. Obatin anak teu kudu ku dokter, teu kudu ku mantri. Orang tua dulu lidahnya bisa jadi obat. Karena naon inung bapana letana seukeut. Beledag budak tidagor kana tiang listrik, benyo asa gede bola kasti. Tara dibawa ka dokter. Nyokot teh buk inungna, gosok-gosok benyona, bari maca bismillah 3 jam kempes. Betul, Bu? Ayeuna mah rek diobaran ku buuk kumaha da buukna arareuweuh atuh. Baheula mah budak sakit mata nyeri panon gak pernah cari intro dan visit dokter mata mah mahal, diletake ku letah inungna. Nyokot daun seureu asupkeun kana cak-cakeun kana panonna bari maca bismillah 2 jam sembuh. Betul. Baheula mah budak raheut gudawang kana pesok baloboran ku geuting. Ena mah lulumpatan ka dokter minta dijahit. Kolot baheula mah budak raheut gudawang baloboran ku geuting, inungna jadi dokter lumpat pipireun gimah, nyokot daun babadotan kecek ku inungna ciduhan tapalkeun 2 poin garing nepi ka ciduh inung jadi betadin. Baheula mah budak batuk wae, penting batuk, barang batuk, isuk batuk, sore batuk, batuk teureun-eureun, gak pernah cari dekosin, gak pernah cari laserin. Dokter anak mah mahal kalau mah sakit eueuh duitna. Lamun batuk budak teureun-eureun inungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot cikur ngora gayem ku inungna geus lemes gololkeun kana bir budak 3 poe pae. Nya cager wae atuh. Eta penyakit parah paru-paru basah. Naon hubunganana cikur jeung paru-paru atuh. Baheula mah budak asup angin jeung beuteung, beuteungna kembung taraneangan diapet jeung dialet, tolak angin mah teu warauheun, antangin ge can aya. Lamun budak asup angin nyeri beuteung, inungna jadi dokter, lompat ka dapur nyokot minyak tanah, inget teu mah? Baheula mah kembung teh ku minyak tanah. Aing ge baheula keleutik beuteung kembung ibu saya lari ke dapur nyokot minyak tanah. Usapan beuteung aing ku minyak tanah, untungnya beuteung aing teu diduruk. Minyak tanah. Bari diusapan teh ku minyak tanah dibacakeun doa. Doana ge lain kulhu, lain falak binas, lain ayat kursi, lain sholawat pasito, sholawat istighosah, sholawat naria, sholawat pati, sholawat makbulah, lain sholawat umi, lain sholawat sipa. Baheula mah jampena ge jampe kolot baheula, doana ge doa kolot baheula. Lamun ceuk orang Cimande mah jang jawokan. Tapi awas, hei orang Sumur Kondang, jangan menghina jang jawokan, jangan menyepelekan jang jawokan, jangan merendahkan jang jawokan. Naon sababna? Allah nggak lihat doanya, Allah teu ningali campena, tapi Allah ningali inungna. Anu hatena tulus ikhlas tanpa pamrih, hatinya suci mencintai anak. Cai ketubannya pernah mengalir deras di waktu melahirkan anak. Getina pernah ngocor tapi kayaknya can dibayar ku anak. Susuna 2 tahun dikenyot gratis kudu jadi anak. Air matanya pernah berlinang menjatuhkan daripada ngadoakeun anak. Bari diusapan teh ku minyak tanah di jampe. Cakakak jeuh. Inyuk talin di dahar di beuweung. Itu jadi nok. Bret gitu. Cageum nyeri beuteung. Naon sababna letahna seu? Bantuan ya, letahna seu. Naon sababna seukeut? Sabab loba jigong. Jikir. Namun pa jauh-jauh amat atau jikir karena jigong. Kenapa orang tua dulu lidahnya tajam? Kada banyak zik. Orang kolot baheula make loba jikir, baheula mah eueuh nu ngaganggu zik. Bantuan KB baheula mah handphone telepon, Android, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube,
TikTok lato najis ta lato ta gandengkeun balurah kakeun nak budak mah dipek-pek wae lato baheula mah TV ge nganu ukur tekit ke hitam putih benar teu Bang burung lain pakai listrik pakai aki makin narek beak teh gambarna teh nyiut teh ngaleutik acara TV ge baheula mah ukur hiji TVRI eueuh deui TVRI mah punten Kiai TVRI itu enggak ngerusak umat Islam arek ngarusak kumaha jam 8 hurung jam 9 paeh deui jam 9 hurung jam 10 paeh deui anu acara televisi teh jam 1 nih jam 1 muter banyak acara TV menghancurkan umat Islam jawab jujur betul acara TV ngaganggu umat Islam betul acara TV merusak umat Islam betul bahkan banyak acara televisi yang mengkafirkan dan murtadkan umat Islam di jam 1 ke jam 1 turun acara di TVRI ngumpul yang nama rupa-rupa TVRI, ANTV, TV1, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT UCI, RT UKAR, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, RT Wahyu ini ke RT Badru, jeung RT Eman aya di dieu naudzubillahi min loba budak mau ngaji gara-gara tip budak mau sekolah gara-gara tip ibu-ibu satu sholat duha gara-gara masjid kosong gara-gara saya jawab saya tanya yang jujur jawab ibu-ibu hunkul khusus ibu-ibu yang jawab di masjid ieu lamun subuh aya 500 urang eueuh sing tarik ngajawabna beh kadengin teh ku ceceber lalaki tah di dieu lamun subuh aya 500 urang eueuh 400 300 orang 200 100 50 salaki sia kamarana atuh hees innalillah Bu boga salaki jam 5 hees kene wae cek aing nyokot termos kayo yang naon sia boga salaki tara salat subuh emang salat subuh ini salat yang paling memprihatinkan Pak di lemur aing ge kitu sarua resepna ge aki-aki ka subuh mah jam 4 kuculuk-kuculuk aki-aki 11 celana hejo 11 celana beureum boro-boro salatnya sana sekolah mah Bang make senar itu bener dan nabi canon ka masjid meledak tidak gor kana tihang pingsan 2 jam teu hudang-hudang coba hujan gerimis coba mati listrik udang tidak pingsan asup ke jero masjid kulo terak neangan mik dasar geus kolot nyaho belum listrik neangan mik kabeh benang mikna brai hurung lampuna pan sok rajin nak jadi mah di jero masjid teh gogorowokan bala wargi ya dayana ayo gerak kamar rajin ayeuna waktu parantos nuduhkeun jam goblok jam lagi paeh di masjid jam teh paralaeh wae mun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk piit mikat manuk ku ti kukur nu asup ti kukur mikat manuk ku japati nu asup japati mikat manuk ku kapinis nu asup kapinis saya tanya lamun nu adzan subuh aki-aki nu asup nage aki-aki deui kuculuk-kuculuk tiluan CS na ayo aduh ya imam iya we imam aing tidak gor kana tihang kapalang sanu shalawat sanu adzan sakomat si imam borongan sekali-kali imam jadi imam borongan maju ka Allahu Akbar aki-aki tukang kompak tiluan Allah aduh punten DKM lamun di dieu salat subuh kos kitu cek aing mah parekeun 3 tahun mah nerakeun beres surat Fatihah dengan surat upang ponokna dah yang bubur balik Bismillahirrahmanirrahim Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna neangan lakum teu ka pangihbanna
Nu di tukang geus kesel waladi da beresna salat tuh. Jadi tukang bah lakum aki-aki karak lakum dinukum walabdo makin rusak cek aki-aki tukang geus kapalang amin deui. Diaminan 2 kali gengsi ganti suratna Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna pohondeui wae inna yang di belakang udah kesel innalillahi wa kapala innalillahi wa inna ilaihi raji'un pasti tinggalin ka tukang ngetilu paeh kabeh. Bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun walaupun ghafur? Arek kumaha masyarakat sumur kondang menjadi masyarakat yang gemari pare-pare pilo jenawe totot tentrem ketot. Ka mana aja? Ka mana? Orek ieu. Makana make pempes ngaji teh atuh. Masa kakak, sobat jadi balik ngaji pabalik tinggoki iya tuh. Ya udah panitia supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, gak ada gidik gue. Udah, acara kita tunda dulu. Ayo kurang kiih babarengan. Gimana gitu? Gara-gara kiih jadi pohon tapi kemana biar ngomongnya? Jadi bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun walaupun ghafur? Arek kumaha masyarakat sumur kondang menjadi masyarakat yang gemari pare-pare pilo jenawi tata tentrem kertora harjo. Lamun budak mora di sumur kondang hanya berpangku tangan saja tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Hei budak orang sumur kondang, subhanul yaum rijalul god. Pemuda sekarang akan menjadi pemimpin di masa akan datang. Atau rek kumaha sia jadi pemimpin. Lamun budak orang di sumur kondang subuh-subuh tertidur lelap tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Betul. Alangkah indahnya di masjid sumur kondang nu sholawatan meme subuh budak ngora anu azan subuh budak anu qomat budak PDKM, Kiai, ajengan, Ustad, no problem, gak jadi masalah. Kalau memang di sumur kondang, ayah anak muda anu bacaan Fatihah napasehat, ilmu tajwidnya luar biasa, karena pernah masantren, sekali-kali, udah orang mau ulah ngapoe, ayah kena kolot mah, sekali-kali, berikan anak muda tampil ke depan, untuk menjadi imam sholat subuh supaya ayah estafet kepemimpinan di mana kiai nu kolot kering mawat ayah gantina baru akan tercipta qaryatun thayyibatun walaupun ghafur. Insya budak mara ayeuna beda jeung budak baheula Pak. Budak baheula mah boro-boro ngadenge sora guru, ngadenge lengkah guru ngadeg-deg. Bener teu Kang? Urang baheula boro-boro ngadenge sora guru, ngadenge lengkahna ngadeg-deg. Budak mara ayeuna. Ka ustad minta seuneu. Badan sorry seuneu kan? Sekalian yang rokona. Goblok. Ini saya berani bersumpah di hadapan warga masyarakat yang ada di sumur kondang. Yang namanya Haji Entis, Bu. Umur sudah 43 tahun, Pak. Saya bersumpah demi Allah, sepanjang saya ingat, saya belum pernah berani lewat ayah saya jalan depan. Sieun naik ku bapak. Saya anak udah 4 tapi saya takut dengan bapak saya sampai sekarang. Daripada aing kudu ngaliwatan kolot jalan hareup, kajeun teu jadi ngaliwat. Beda jeung budak ayeuna, Pak. Bapana keur ngarokok bari ngopi cikat kalaupun kolot tur kolot kadupak cupaling bukan anak hareup. Anu ku dileret sorry beh. Eta ge bari disepak atuh babe sisi jalan wae. Masih mending jemput ka babe. Kadang-kadang ka bapana bokap. Aya inungna nyokap. Aya akina nyakop. Datang inina nyokep. Budak kaya nama kiai nyebut goblok ke bapak mesdaan. Minta duit Pak, duit wae saya diisuk, minta duit tata 5.000 keluar dari itu. Keluar di mana bapak turun nanya. Mere bareng itu apa maneh? Goblok anjing, bapaknya mere goceng. Bapakna di goblok. Kadang-kadang
salah inung bapana kene pan sok dicontohan baheula keur anyar panganten pan bahasana sok romantis lebay jadi turutan ku budak bahasa teh ngalalarti anyar panganten mah pan ibu teh nyaah ka salaki suami itu dipuja dimanja menikos raja keur anyar panganten mah pak salaki dahar di dapur di kamar salaki rek ka dapur teh perulaheun ku pamajikanna ulah bau acuh nyebut asup dia acuh anyar panganten malah teh awet rada monokan nyebut kancing lesot ge anjing cot anjing cot kancing lesot aing ge baheula keur anyar panganten sarua kitu dengan istri saya romantis lompang ge kuat pake YG musim hujan boga payung dua rek kaonangan payung teh hayang hiji aja pasandak-sandak kopi majikan nyekelan kapal parakan kana leungeun ka genteng leungeun aing nyangir lompang mapai galengan sawah isrodot cumpalik teragrak ngomongna teh cadel eupis atuh aing ge pan jadi melu cadel anyar panganten anyar panganten mau bahasa teh kuat reka-reka salaki ka pamajikan nyebutna teteh majikan ka salaki aa teteh ayah ibu mama papa mami papi ami api mi bihun jangan itu nama mau pengantin anyar ayeuna mah bah boro-boro abah geus kolot aing nu orang teu ngarti pengantin anyar ayeuna bahasa geus teu kaharti salaki ka pamajikanna mau kemana beb cek pamajikanna ke sini aing nyawa teu sejarah aing jeung beb eta teh ngobrol hayam jeung bebek serius aing mah jadi ayam nanya ka bebek mau kemana beb cek bebek ke sini aing eta sih disebut bebek darah ge najis naudzubillahi min kenapa anak sekarang beda dengan anak yang dulu sebab orang tuanya juga beda loba heula mah kolotna loba jing makana letahna seuk sabab eueuh nu ngaganggu jing coba saya tanya baheula nutuan pari dina naon nutuanana make naon punten baheula mah nutuan pari dina lisung make halu kiwirna teh tara lesot di sholawat di zikir bari kentrung teh nutuan pari sholatullah salamullah ala sholat ala yasin parena jadi beas beasna gasupkeun ala boboko dikalek kana cangkeng lupa kasusukan rek ngumah beas naon ngaranna ngumah beas teh bari ngisikan teh biwirna teh cikir awasana da kitu ngisikan awasana wabil wa kulli mujahidin lillah beasna bersih balik ka imana sakalian jeung cai beas bisa salakina minta cai susu ting mah cebe beas ari gulaan tapi kai mana asupkeun kana asepan lain beji kok baheula mah bari ngahurungkeun seuneu dina naon musim hujan kos kieu suluh bararaseuh lila kasakna teh iupan haut teh ku nini kepoh aya hurung henteu lehor sagede bohlam da keur sales mah atuh leho pabelit jeung mehong bari beungeut nini geus asak sanguna tunggepkeun kana dulang anu dulangna semplek sare dikeuna make sengder geuning sabelah bae digeberan make naon hihit ngakeul ngaranna lamun inung simkuring keur ngakeul abdi masuk lompatan Pak hijinge gigireun dulang ing sreuk eta nungguan tungtungna ditutuk-tutuk make uyah hanet-hanet ngeunah bae digeberan teh make hihit ilahi sa minal wa min
budak gigireun bari pabelit jeung leho. Untuk kudu make uyah da masa asin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pantes budakna soleh nurut ka indung bapana, babakti ka Allah jeung ka Rasulna, hikmat kanu jadi guruna. Budak baheula mah aprak-aprakan lain ka warnet, lain ka Indomaret, lain ka Alfamart, lain ka mall, lain ka pasar malam. Tapi ngabringna oge ka kiai, ka madrasah, ka masjid, ka pesantren, ka mushola. Naon sababna? Orang tua dulu lidahnya tajam. Kenapa tajam? Karena banyak zikir. Eueuh nu ngaganggu zikir timiti nutuan pareuna nepi ka ngawapan anak kolot baheula mah zik. Makanya saya yakin balura bencana teureun-eureun, musibah teureun-eureun ke Indonesia ini mungkin banyak umat Islam yang sudah lupa dengan Allah. Poho kana zik. Contoh Cianjur, Allah mau ngancurkan satu kampung terrepot. Tidak butuh waktu 3 jam, 1 jam terlalu lama, 30 menit dilatih, 1 menit dilatih, 10 detik dilatih. Cianjur hancur hanya 5 detik, Pak. Diangkatkan bumina saeutik, kejretkeun 34 pesantren luluh lantak. Ribuan rumah luluh lantak jadi tanah. Ratusan korban meninggal dunia, ratusan ribu yang luka-luka. Sampai sekarang belum terselesaikan masalah Cianjur. Aneh, di dekat laut, tengah-tengah kota Cugenang itu, Pak. Dan itu mungkin terjadi ke Karawang, mungkin terjadi ke Sumur Kondang, terjadi ke Cimande. Maka nanti ayeuna kudu perhatian bagaimana caranya musibah tidak datang ke kampung kita. Kudu loba zikir ka Allah. Hadirin, 3 tahun kemarin orang dipusingkeun ku corona. 276 negara berduka gara-gara corona. Setiap negara mengadakan peraturan ketat. Indonesia ikut-ikutan mengadakan peraturan ketat. Pertama corona datang ngayakeun PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Muludan temen, kajaban ulah, menghajak di udang. Apa beres corona ku PSBB? Tidak. Disieun ganti ngaran PPKM. PPKM gitu beres. Datang PPKM level 4. 3 bon cabe PPKM. Sakitu level 4 coba komo level 10 ngelel kabeh. Level 4 gak beres, datang level 3, level 2, level 1. Baru kemarin presiden kita Bapak Joko Widodo mencabut PPKM. Alhamdulillah. Gara-gara corona jelema lieur kabeh, jawab yang kompak, betul. Saya tanya jujur, orang Sumur Kondang lieur teu? Pusing teu? Dagang teu pati rame dagangna. Mengojek jarang penumpangna. Supir angkot bingung setoranana. Tukang bisnis ara leuweuh duitna. Tolong catet ke orang Sumur Kondang. Boro-boro supir angkot, boro-boro tukang ojek, boro-boro tukang bisnis, boro-boro tukang dagang. Gara-gara corona, mubalik, kori, bangkrut. Orang jadah ke corona. Selain kasih eta. Ieu ge tukang sound system bangkrut sia nyaho aing oge. Tukang organ bangkrut sia ge. Saya masih ingat waktu itu corona datang bulan Rajab, betul Pak? Jadwal saya sudah tersusun rapi, 58 panggung jadwal saya waktu itu, Pak. Serang, Tangerang, Pandeglang, Karawang, Subang, Cianjur, Kuningan. Batal kabeh. Majikan aing ngadadak jadi pegang. Kurang berkah. Kemana-mana riweuh kudu make mas. Keluar imah kudu make mas. Kepala desa kudu make. Ke kecamatan kudu make, ke Pemda kudu make, ke pasar kudu make. Tetangga aing masker teu boga, utang pemajikan dipake. Anu penting mah aya talian, neka tukang. Mohon maaf Bu, biang kerok corona ini kan negara Cina, betul? Sing tarik biang kerok corona
Masih jika manusia nyebut Cina teh. Biang kerok corona Cina. Makanya ngaranna COVID. Di Cina itu lamun perempuan ngaranna enci. Lamun lalaki sing tarik. Di Cina itu lamun awewe ngaranna enci. Lamun lalaki jadi ngaranna COVID. Lamun datang nanti ka awang lain COVID, Kangpin. Lamun penyakit datang nanti Jakarta, Bangpin. Lamun datang nanti Jawa, Maspin. Lamun datang nanti Padang, Dapin. Lamun datang nanti Inggris, Mr. Pin. Berhubung datang nanti Cina jadi Covid. Tapi ada pejabat kita Pak Lurah, saya enak gitu mendengarnya. Pejabat Ketua Satgas Covid Indonesia ngomong di media dengan tegasnya, masyarakat Indonesia sekarang kita sedang corona. Yang kaya lindungi yang miskin. Yang miskin jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Kata pejabat nuduh orang Sumur Kondang nyebarkan penyakit. Dia tuduh orang Bogor penyebar penyakit. Dia tuduh orang Bogor penyebar penyakit. Tuduh orang miskin menyebar penyakit. Catat, biang kerok corona itu Cina. Aing nanya, aing sok jalan-jalan ke Cina, jalan miskin sama jalan benghar. Sing tarik tiga nusiun siapa udah benghar? Aing sok jalan-jalan ke luar negeri, jalan miskin sama jalan benghar. Pejabat apa rakyat? Orang Sumur Kondang si boro-boro ka Cina, ka Indomaret di luar lieu kain genyao. Masuk ka Indomaret lieu ka Katuhul lieu ka Kenja nyabak kitu nyabak ieu hayang tiis, mah don kieu doang. Orang Sumur Kondang boro-boro naik pesawat ke Cina, naik tangga jalan gitu geledago ae genyao. Boro-boro naik kapal udara ke Cina, naik Avanza tanganna di jendela dibukakeun, odi. Gara-gara corona liur kabeh. Sampai gara-gara corona pemerintah bikin aturan. Masyarakat Indonesia wajib pakai tentuan neserak. Ini saya udah 3 hari sakit Bu. Malam tadi saya masih diinfus. Doakan mudah-mudahan sing cager. Amin. Mohon maaf. Masyarakat Indonesia wajib pakai tentuan neserak. Doakan untuk mantuan didoakan balik diri bisu adalah panja. Masyarakat Indonesia wajib pakai. Bu, saya ini ketua MUI Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Caringin. Sampai detik ini saya masih aktif. Demi Allah, lain 100%, 1.000.000% saya dukung program pemerintah. Masyarakat waktu itu harus pakai masker untuk melindungi diri dari wabah. Tapi pertanyaan dari saya, apa benar memakai masker dijamin muakeun aku corona? Apa benar rajin memakai masker dijamin tidak tertular corona? Apa benar memakai masker dijamin bersih corona? Kalau memang benar masker menjamin tidak kena corona, kenapa 800 dokter di Indonesia nu kena corona? Apa dokter nyengsol pakai masker? Betul. Pemerintah bikin aturan lagi. Masyarakat Indonesia wajib cuci. Wajib cuci. Pak, lain 1 juta Pak Lurah. 3.000.000% saya dukung program pemerintah. Waktu itu masyarakat harus banyak cuci tangan. Saya yang ikut sosialisasikan ke masyarakat, cuci tangan. Ayo nurutan. Asup ke Pemda aing kokobok, ke kecamatan kokobok, ke balai desa kokobok, ke kantor MUI kokobok, ke mall kokobok, ke Indomaret kokobok, ke Alfamart kokobok, ke itu kokobok, ke dieu kokobok, ke dahar henteu. Tepan biasa naik geus kokobok mah dahar. Untung nama corona teu beunang, beuteun aing beunang. Sekarang saya punya penyakit lambung gitu gara-gara loba kokobok teu nyatu. Tapi pertanyaan dari saya, apa benar yang rajin cuci tangan gak kena corona? Apa benar yang rajin cuci tangan dijamin bersih corona? Kalau memang benar yang rajin cuci tangan bersih corona, kenapa 1.800 lebih perawat di rumah sakit Indonesia yang kena corona? Apa perawat Tarakokobo? Menteri Kesehatan pidato. Menteri masyarakat Indonesia, sekarang kita sedang pandemi corona.
untuk meningkatkan imun tubuh, untuk meningkatkan daya tahan tubuh, supaya masyarakat Indonesia sehat dan kuat. Masyarakat Indonesia dihimbau makan makanan yang bergizi. Merintah hari ini makanan yang bergizi, akhirnya beas bulog. Masih mending beas bulog, bahwa ngaranna lain raskin, beras orang. Singkalik, raskin, beras orang. Pernah nyampe nggak di sini? Palingan tadi lo budak letik banget apa raskin itu. Mau dibalalear gitu. Raskin, beras orang. Saya masih ingat itu beasna bear, koneng. Bau. Iya langganan juga nasi jadi. Namun ini hojeng bau-bau rasa galak tuh. Nyebutkan bau-bau tapi beak. Bener bau. Raskin mah boro-boro dibikin ke jelema ka hayam aing gering adalah hayam. Mohon maaf, saya bukan menolak raskin. Saya bukan tidak setuju raskin. Tapi pemerintah pusat kita harus tahu malu. Pemerintah pusat kita harus tahu malu. Negara kita ini negara kaya, Pak. Tidak ada negara yang paling kaya di seluruh dunia. Hanya satu, bangsa dan negara Republik Indonesia. Berikan tepuk tangan untuk Indonesia. Kenapa Belanda 350 tahun betah di Indonesia? Indonesia benghar, Pak. Kenapa Jepang 3,5 tahun menjajah Indonesia? Saya yakin kalau kampung halamannya Hiroshima Nagasaki tidak dibom atom oleh Amerika, mungkin Jepang lebih betah dari Belanda. Kenapa? Indonesia kaya. Kenapa setelah Insinyur Soekarno membacakan teks proklamasi pada tanggal 9 Ramadan bertepatan tanggal 17 Agustus 1945 di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 Jakarta atas izin Habib Ali Kuitang, ulama besar dari Betawi. Tapi setelah Indonesia merdeka, penjajah datang di Indonesia. Kenapa? Indonesia kaya. Saya tanya negara mana yang punya 37 provinsi? Teangan sadunia, Pak. Anu hiji Indonesia. Saya tanya, negara mana yang dilintasi garis khatulistiwa? Indonesia. Saya tanya yang tanahnya, lautannya luas, Indonesia. Saya tanya, lautan mana yang paling kaya? Indonesia. Ibu bisa yang nyawa lautan Indonesia kaya, saya ceritakan, ini fakta, Pak. Fenomena alam. Di Pelabuhan Ratu aya laut, Pak. Terkenal ikannya. Namun orang Pelabuhan Ratu, Sukabumi, nyebutnya laut Jabri. Kalau kita bilangnya ikan tuna. Ikan tuna itu mahal, Pak. Bisa dimakan tanpa dimasak. Tong diasakan bisa dari ikan tuna. Yang senangnya orang Korea Selatan sama orang Jepang, diekspor mahal harganya. Tapi ini ikan aneh. Kalau dia masih kecil, senang berenangnya di lautan Australia. Jadi lamun lautna keletik ikan tuna, dia senang di lautan Australia. Jadi mau di lautna letik milik Australia. Tapi aneh, pas ikannya udah besar, baralik ke Pelabuhan Ratu. Ini saking kayanya Indonesia. Ini fakta, Pak. Fenomena alam. Saya tanya negara mana yang satu negara punya 3 waktu? Besi ayah mahasiswa, ayah pelajar, jangan usia. Sadunia jangan. Negara mana yang satu negara punya 3 waktu? Hanya satu, Indonesia. Indonesia bagian barat, Indonesia bagian tengah, Indonesia bagian timur. Sanegara di waktu, Pak, bayangkan. Saya tanya negara mana yang punya 17.000 pulau-pulau? Jangan salah dunia. Tidak ada, Pak. Manukur hiji nomor 17.000 pulau. Indonesia. Saya tanya negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Ketika Indonesia boga pedoman di kaki burung Garuda, Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi satu tujuan. Itulah Indonesia. Indonesia mah suku bangsa loba, kan? Suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Maluku, suku Hayam, suku Embe, suku Sapi, suku Kebo, suku Hideng, suku Jebrak, suku Rorombe. Saya tanya negara mana yang punya ribuan bahasa? Jawab yang kompak, Indo. Saudi Arabia benghar. Tapi maaf, Kiai, Saudi itu kaya hanya ada di dalam bumi. Yang mereka punya emas hitam, minyak bumi. Di luar bumi tandus.
Saya pembimbing haji dan pembimbing umroh. 12 tahun saya jadi pembimbing haji dan umroh. Saya tahu betul Saudi. Cobalah mau naik binti Jeddah ke Madinah, di Madinah ke Mekah, di Mekah ke Taif, di Taif ke Damam, ke Qasim, jalan-jalan ke Riyadh, sepanjang jalan nuka tinggalin di sawah, nuka tinggalin kebun cau, kebun gedang, hanya hamparan pasir. Tanahnya tandus, aya gunung, lain gunung Tatangkalan, gunung batu. Tapi hebatnya Saudi, walaupun tandus bisa gaji imam besar Masjidil Haram 3,8 miliar per bulan. Gaji imam Masjidil Haram Pak 3,8 miliar per bulan. Lamun aing boga gaji 3,8 miliar, wow, pamajikan aing 80 genap. 3,8 miliar. Gaji imam Masjid Nabawi 2,7 miliar. Ieu masjid dipakai Jumat teh. Ieu masjid dipakai Jumat teh. Pinangkeun ka Saudi. Di Saudi lamun aya masjid dipakai Jumat, imam Jumatnya digaji 230 juta per bulan oleh pemerintah. Yang nanya di masjid ieu imamna gaji berapa duit? Lain seuri berapa duit? Gratis. Kalau itu WC gini pom bensin 2.000 mayar. Tapi inilah hebatnya kiai di Sumur Kondang, hebatnya ustaz di Sumur Kondang, hebatnya ulama di Sumur Kondang. Di Sumur Kondang, kiai, ustaz, ulama siap berjuang untuk umat, mengabdikan diri kepada umat 24 jam full tanpa dibayar, tanpa digaji. Berikan tepuk tangan untuk ustaz-ustaz di Sumur Kondang. Luar biasa. Saudi Arabia walaupun kaya bahasanya hiji Arab. Arab lain milik Saudi kiai. Yaman bahasa Arab, Palestina bahasa Arab, Afghanistan bahasa Arab, Irak bahasa Arab, Iran bahasa Arab, Kuwait bahasa Arab, Dubai bahasa Arab, Abu Dhabi bahasa Arab, Oman bahasa Arab, Qatar bahasa Arab, banyak Arab-Arab lagi. Tapi Indonesia negara ngandung hiji Pak, bahasana 1120 genep bahasa. Aya bahasa Sun, Jawa, Iri, Papu, Maluk, Madun, Mangkas, Manad, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Pinasa, Palembang, Jambi, loba Pak. Tapi nu pangbeunghana bahasa nganu hiji, bahasa Sumur Kondang. Bahasa Sunda mah pangbeunghana bahasa Indonesia, jangan main-main dengan orang Sunda. Sunda Bogor jeung Banten beda. Sunda Bogor jeung Cianjur, Cianjur mah lemes. Ribut birungnya naon. Mulai pangamung Cianjur mah. Rorompok korok. Lemas Cianjur mah. Bahasa Sunda mah beunghar. Nyebut dahar ge loba. Dahar, daang, mam, tuang, nedak, ngawadang, nyatu, jajablog, lolodok, tetep kirek ngalopok, gagares. 13. Bahasa Indonesia nganu hiji. Makan eueuh deui. Kiai lagi makan kambing, lagi makan tuh kiai jeung embe jadi sarua. Pak RW lagi makan bebek, lagi makan kiraku RW jeung bebek jadi mirip atuh. Di Sunda mana RW nuju tuang, kiai nuju tuang, budak keur emam, bapak keur dahar, manila keur lolodok, domak keur nyatuan, bangsat keur jajablog, japai keur ngalepok beda. Maneta orang Sunda teh lamun ka Jakarta sok ngerakeun, orang Sunda mah ka Jakarta sok momoa penyakit. Penyakit mah saya mah ini mah ya begitu mah. Tapi aing sok kesel ke orang Sunda teh penyakitnya hiji belagu sok tahu. Kadang-kadang nini teh bisa bahasa Indonesia sok maraksakeun. Kemarin kita tetangga aing nini gogorowokan kalau Jakarta lebaran haji pan ngerakeun. Hei, jangan main ke sana. Di sana jalannya leueur. Ya bahasa Indonesia leueur. Nanti kamu diseuleuleuk. Mohon maaf Pak, saya ini asli Sunda, darah Sunda. Abdi asli di Cimande. 7 turunan saya Cimande Pak. Saya dilahirkan di Cimande, dibesarkan pun di Cimande. Dan saya bangga jadi orang Cimande. Perlu orang Karawang tahu. Kenapa saya bangga jadi orang Cimande? Satu, pencak silat tertua di dunia. Catat Pak, sebelum Cikalong
pencak silat tertua di dunia itu pencak silat kampung saya Cimande, dan itu sudah diproklamirkan 2012 oleh Kementerian Wisata. Yang kedua, Cimande itu panti rehabilitasi patah tulang, karena Cimande boga minyak manjur Cimande. Jadi urusan potong suku, potong bintis, potong pingping, potong cangkeng, potong tatap, potong lengan, asal Allah potong bulu, bingung ngomongin anak. Itu kampung saya bagianannya. Dan kebetulan saya dilahirkan bukan dari keluarga besar pesantren dan ulama. Saya lahir dari keluarga besar pelatih silat dan ahli patah tulang. Kakek saya itu generasi kelima dari Eyang Kair, jadi turunan kelima. Namanya Abah Haji Humaydi kakek saya. Usia meninggalnya 114 tahun. Kalau bapak ke Cimande tanya Haji Humaydi udah kenal semua. Rumah sakitnya besar. Pasiennya itu dulu saya masih kecil ya, ratusan pak yang mau ngantri mau berobat ke kakek saya. Dilanjutkan oleh bapak saya sekarang. Usianya sudah 70 tahun. Banyak pasiennya. Ahli patah tulang. Paman saya ahli patah tulang. Uak saya ahli patah tulang. Saya punya adik saya yang masih kecil ahli patah tulang. Kakak saya ahli patah tulang. Ngan aing betul bisa. Aing betul diajar. Tapi asli tidak bisa. Ulang turun panggung kita mulut itu bisa ya. Aing mah ahli patah hati. Jadi giliran randa parawan dinyanyari. Dah. Aing bagianan. Amargi Celesti aing mau barang. Makanya rujuk deh. Ahli patah tulang. Bapak saya umurnya udah 70 tahun. Oh, pasiennya banyak bapak saya. Tapi kadang-kadang udah 70 tahun bahasa Indonesia sok kacapluk. Kata orang Jakarta rek berobat dengan bangganya bapak saya. Ayo, silakan nangkuban. Bahasa ngahulang naon. Untuk habis sok hadir tengkorak. Kata pasien tengkorak pas tengkorak kali yang deui mau diapain sama Pak Haji? Kata bapak saya, ya mau saya derak-dekin. Kata bahasa Indonesia derak-dekin naon. Itu bahasa. Saya tanya negara mana yang tanahnya subur, jawab Sintalik, Indo. Negara mana yang tanahnya makmur, Indo. Negara mana yang serba ada, Indo. Saya tanya di Indonesia cau aya, dukuh, nangka, duren, peteuy, jengkol, sampe. Jadi sampe aya, sampe ngeunah digulung, ngeunah digoreng. Ngeunah kabeh, ngeunah dihakan. Atau orang digulung, digoreng, itu dihakan. Aneh-aneh wae sih katanya. Ngomong Pak Ustadz di Indonesia emasnya kurang, kata siapa? Di Bogor ada Gunung Bogor ratusan tahun sampai ada PT Antam di sana. Digali nggak pernah habis. Cigudeg kayak Gunung Keresek, satu kampung galian emas tapi apa ya ratusan tahun. Bapak Ulin Kabupaten Lebak, kayak Kecamatan Cipanas, kayak kampung ada Gunung Julang, sadesa palurah galian emas mau apa tapi apa ya. Coba lihat ke Gunung Rosa, satu kampung galian emas tapi apa ya. Repot Irian Jaya tambang emas terbesar di Indonesia, dari 1 kilo 2 kilo pak, konon emas mengapa dicokotan itu apa ya. Jawa Timur, Jawa Tengah tinggal emas 6 kilo pak. 70 kilo, anu 60 kilo, ditimbang kalah ngajo si eta Mas Parjo, Mas Jono, Mas Bambang, eta mah emas dalin koneng geuneuh. Tapi walaupun Indonesia makanannya bergizi, makanannya sehat, makanannya banyak, tapi orang yang makanan bervitamin bergizi tidak mungkin juga tidak terkena corona. Buktinya para pejabat orang kaya banyak yang kena corona, betul? Masih orang tereng aja. Ustaz, bagaimana caranya supaya orang sumur kondang terkena penyakit, terkena wabah, ulah kena bencana di musibah? Jawabannya orang tanyakan ke Allah. Allah mah tarabo, Allah tara ingkar janji. Innallaha la turliful mi'ad. Allah itu gak pernah bohong dan pernah ingkar janji. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah buat orang yang menjaga kebersihan. Berbahagialah buat orang yang bersih. Berbahagialah buat orang yang bersuci. Berbahagialah buat orang yang berwudu. Nomor kaiji, lamun orang sumur kondang
mungkin penyakit, mungkin wabah, mungkin bencana. Nomor kahiji kudu rajin wud. Sing tarik kudu rajin wud. Waktu corona pemerintah ditanda kokobok doang. Lamun corona na aya dina leungeun, kokobok beres. Pertanyaan ti aing kumalon corona nempelna ceulik. Apa pemerintah rek gogorowokan masyarakat Indonesia sekarang wajib cuci ceulik. Umat Islam sudah komplit, Pak Lurah, Pak RT, Pak RW 14 abad yang lalu, 1400 tahun yang lalu, Nabi kita yang kita agungkan Isra Mi'rajnya pada malam hari ini, boro-boro corona ngarana gecak aya, boro-boro ngarana kabayang gitu. Tapi baginda Nabi sudah mengajarkan kepada umatnya 1400 tahun yang lalu bagaimana cuci tangan yang baik, cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci tangan sampai sikut yang baik, cuci kuping yang baik, cuci kepala yang baik, cuci kaki yang baik. Makanya jangan ajarkan umat Islam cuci tangan, boro-boro cuci tangan, cuci cokor diajarkan di Islam. Betul. Saya tanya, hebat cuci tangan, hebat duduk. Hebat cuci tangan, hebat duduk. Corona nempel naletah ketemu umat Islam. Kocai sasiu, kasupun kana paham, kucrak ke kiri, kucrak ke kanan, kucrak ke arep, kucrak ke tengah, kucrak kana alak-alakan. Kata corona lieureun, kubraga ditu, kubraga dieu. Di jero keneh geus paeh. Corona nempel na irung, kocai sasiu, teuneun hanapeun irung sedot. Tong tarik teuing, teuneun di tengah-tengah, jepit tutup curug, tutup jempol, awahan sing tarik. Jering 17 kilo corona kabur. Corona nempel na tarang na gado na irung. Saya tanya, pernah nggak pemerintah nyuruh cuci muka? Islam Gosulul wajib mubah beungeun. Corona nempel na sikut, pemerintah nyuruhnya cuci tangan doang. Islam komplit Pak. Gosul yadeni ilal mirfaqaini aing ngomong leungeun ulah hareupna doang. Ilal mirfaqaini kudu kana sikut. Corona ngomah, corona nempel na cepit, kita ngomah cepil. Corona nempel na buuk, ngomah buuk dina wudu. Madzhab Imam Hanafi dan Maliki ngawajibkeun ngomah buuk TKB. Corona nempel dina kaki, ngomah suku, goslul dijlaini ilal kabaini, ngomah suku nepi kana mumuncangan. Eta ge hese bahasa Indonesiana. Mumuncangan. Muncang teh kemiri. Jadi nyuci kaki sampai ke kemiri-kemirian. Jadi di mana cicingna corona buat yang rajin wudu? Nomor kedua, wajah karos marobihi. Urang kudu loba eling kaau. Saya tanya, nunyeun langit saha? Sing tarik, nunyeun langit saha? Nunyeun bumi saha? Nunyeun dunia saha? Nunyeun jelema saha? Nunyeun penyakit saha? Mengantarkan penyakit saha? Anu nyageurkeun penyakit saha? Yang mampu menghancurkan corona siapa? Lamun kabeh yakin kaldu kunaon? Sieun corona Pak. Hirup sesuai dengan protokol kesehatan, tapi hatena kudu loba eling ka Allah. Mohon maaf Pak Lurah. Ada manusia yang yakinnya dengan hand sanitizer, yakinnya dengan masker, yakinnya dengan vitamin, yakinnya ke dokter, disinfektan, yakin karena vaksin, yakin karena dokter, tapi kena corona. Saya punya bupati hebat tuh, Haji Ade Yasin. Kemana-mana protokol kesehatannya paling ketat, bupati seluruh Indonesia. Ajudan awal. Asal karena kerumunan, jaga. Pakai masker, tiru lapis, apa. Harusnya pakai kaca. Dokter pribadi ikuti, dimakan tiap hari. Arek nyekel nih, disemprot nih nama. Beres nyekel nih, disemprot ke mana? Luar biasa. Tapi panggilan corona bener. Tetangga aing Pak Lurah si Ujang, ojek pegawaian ini dibawa, aki-aki nu bawa, geus macur dibawa, nu gempor dibawa, rama dibawa, ning ayeuna cager teu kena corona. Hatena loba eling kau, loba maca Qur, maca Istik, maca sholat. Saya kasih tahu ada sholawat hebat. Ngaranna sholawat Tidil Qulub, sholawat Sifa. Pengarangnya Syekh Dardir. Ada mengatakan ini sholawat karangan Habib Abu Bakar bin Salim. Kalau bisa sebelum baca sholawat ini mau dijadikan wirid, baca dulu Fatihahnya buat Syekh Dardir dan Habib Bakar bin Salim. Habib
Abu Bakar bin Salim pernah mengatakan dalam manaqibnya, saat jelema nu maca sholawat sifat dengan khusyuk, jangankan penyakit johir, penyakit batin Allah sembuhkan. Kalau ada di antara jamaah sedang punya penyakit jantung, tongsian Pak, silakan berobat dengan benar, tapi ngesolat baca sholawat sifat 11 kali. Minta ke Allah, ya Allah, dengan keberkahan sholawat sifat, sembuhkan penyakit jantungku ya Allah. Bagi Allah, boro-boro nyagerkeun jantung, nyen sia aja Allah terhibur. Komo nyagerkeun jantung, boga diabetes di darah tinggi 11 kali ngesolat. Minta, ya Allah, dengan keberkahan Syekh Dardir dan Habib Abu Bakar bin Salim, keberkahan sholawat sifat, sembuhkan darah tinggi diabetesku. Allah jamin Allah sembuhkan. Biasanya boga penyakit atel, bapak-bapak atel, mulai salat 88. Untuk kudu sholawat sifat, tak gitu-gitu aja Pak. Sudah salat 88 kayak cager tuh sama. Biasanya bawa penyakit hati, mana penyakit hati? Sirik, bidik, dengki, ujub, beria, takabur, jahil, kaniaya, nyeri hatian, kubatur, baperan, gunungan, tekaupan, goreng adab, daya ubaran, sholawat sifat. Tapi ada penyakit yang harus dibuang sekarang juga. Naon? Sirik. Sirik itu nyiksa pikiran, nyiksa batin, nyiksa awak. Awakna beak, pikiranna beak, batinna kasiksa. Mana sirik teh? Tatangga maju, amok. Tatangga bangkrut, bunga. Dia ngomong-ngomong kan tuh bangkrut. Tangga meuli pajero, sia meuli panadol. Tatangga meuli motor, sia nu ngagerung. Tatangga meuli termos, sia nu ngagolak. Tatangga meuli kulkas, sia nu beku. Tatangga nyeun imah, sia nu seteruk. Tatangga meuli sawah make sia nu bae atuh. Riweuh picen. Kita ganti bersyukur. Yuk baca sholawat sifat, yang sakit sembuh. Amin. Yang punya masalah selesai. Amin. Musibah jauh. Amin. Penyakit hati bersih. Amin. Allahumma sholli semuanya ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatin Allah abdani wa nuril absari wa diyaiha wa ala washabihi salim. Angkatkan pandangan supaya dijabah. Allahumma sholli semuanya ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha semuanya wa Allah abdani wa sifaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yang ketiga Pak, obat ulah kena corona, ulah kena wabah, ulah kena bencana, pasolah, kudu rajin sholat, kudu rajin sholat anu 5 waktu, hasil dari isromi. Jadi kalau pulang dari sini ada yang tanya, apa itu isro? Sayru sallallahu alaihi wasallam laila minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Jawab Pak, perjalanan Rasul di waktu malam di Masjidil Haram Mekah ila Masjidil Aqsa Palestina, itu isra. Nah dari Mi'raj, sumuduhu sallallahu alaihi wasallam min sohrati Baitul Muqaddas ila Sidratil Muntaha. Perjalanan Rasul dari batu besar yang ada di Baitul Muqaddas Masjidil Aqsa Palestina ila Sidratil Muntaha sampai Sidratil Muntaha. Bertemu dengan Allah, membawa tugas sholat yang 5 waktu. Saking penting-pentingnya sholat, Rasul nita puasa, zakat, munga haji, berbakti kepada orang tua, nita Jibril menyampaikan wahyu ke Rasul. Tapi urusan sholat, Rasulullah diundang, Rasulullah dipanggil melalui Isra Mi'raj, berhadapan dengan Allah langsung menerima tugas sholat yang 5 waktu. Jadi satu-satunya perintah agama yang Allah berikan langsung kepada Rasul tanpa melalui malaikat Jibril, ada sholat yang 5 waktu. Makanya sholat menjamin Allah.
Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat ini bisa mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan munkar. Namun bapak jadi ibu hidup yang benar, itu perlu hese pak. Salat pelihara dengan baik, salatnya akan mencegah perbuatan keji dan perbuatan munkar. Ingin punya pemimpin yang hebat, sayang masyarakat, sayang umat, sayang Allah, sayang Rasul, tinggali pemimpin salat. Namun pemimpin rajin salat, yakin tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kalau ingin punya anak yang baik, soleh dan soleha, membahagiakan orang tua dunia akhirat, toh saya pak, sholat, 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 sholat. Karena dengan sholat tanpa anil pasir wal munkar. Ketika sholat ini oleh Rasul dikumandangkan dalam hadis, as-sholatu imaduddin. Sholat itu adalah tiangnya agama. Kalau orang sumur kondang hayang nyaho jelema nangtungkeun agama, bukan orang yang rajin bangun masjid dan pesantren, itu pejuang agama. Tapi lamun hayang nyaho jelema nangtungkeun membangun agama, kata Rasul, paman aqoma faqad aqoma din. Orang yang melaksanakan sholat itu adalah orang yang mendirikan agama. Kalau orang sumur kondang hayang nyaho, makhluk nu tukang ngarusak agama, manusia perusak agama, makhluk menghancurkan agama, yang memporak-porandakan agama, yang membumi hanguskan agama, yang menghancurkan agama, lain jelema nu ngadulung pasantren di masjid, itu mah pengkhianat agama. Tapi lamun hayang nyaho jelema nu ngancurkeun agama, kata Rasul, wa man tarakaha faqad hadama din. Manusia nu tara salat itu adalah tiang kerok penghancur agama. Allahumma ja'alna musallin al-qasid. Mudah-mudahan Allah jadikan kita orang-orang yang selalu memelihara salat dan dengan khusyuk di hadapan Allah. Amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, saya berdoa mudah-mudahan ya kampung jadi kampung barokah, kampung nu pinuh kulautan rahmat, kampung nu pinuh kulautan magfirah, jadi kampung yang qaryatun thayyibatun rabbun ghafur. Para kiai, ajengan, ustadz, guru-guru kita Allah berikan panjang umur sehat walafiat. Aparatur pemerintah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, dan seluruh para panitia Allah berikan sehat jasmani rohani. Semua yang hadir pada malam hari ini Allah berikan cahaya taufik hidayah, bisa laksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, sehingga jadi manusia yang bertakwa, dijadikan ahli surga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, bobot sapanon carang sawakan bekong semanggiting sila lanung kanungan lair aisan oleh cicir lihat dan buat pangayong timbang taraju sakitul kepesan pirang tilang punyona punten kirang nabodosin puring langkung na izin Allah Subhanahu wa taala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.